Yo, bro, gente de internet, les habla su vecino Lucas y sean bienvenidos. Esta es su casa, su terraza, su lugar ideal para las ideas. Y hoy les traigo un menú delicioso. ¿Por qué? Porque primero que nada les voy a mostrar mi experiencia y mi técnica personal de cómo hacer una fogata casera sin morir en el intento. ¡Estoy vivo! Este método está 100% garantizado. Pero para que esto funcione, deben de tomar en cuenta 3 factores. Y vamos al pasado para saber cuáles son. Digo pasado porque lo grabé un día antes de esto. Vamos para allá. El lugar. Como ven, estoy en la terraza de mi casa. Pero para realizar una fogata es necesario que estés en un lugar abierto. Súper abierto para que no se encierre el humo y ayude a la oxigenación del fuego. Otro punto importante es el clima. Asegúrate de que no vaya a nevar o vaya a caer una tormenta eléctrica, porque si no, todos los anhelos por realizar tu fogata se quedarán por los suelos. Precauciones. Este no es un video para niños. Así que si tú eres un niño o niña, mejor cierra esta ventana y ponte a jugar Fortnite. No creo que lo hagas, ¿verdad? Pero bueno, eso no importa. Conste que te lo advertí. Y si tú tienes un niño, ponte al pendiente de ellos. De cualquier animalito o cosa que se mueva, que viva, que exista. Porque si se cae la fogata y se propaga el fuego, podrías quemar tu casa, podrías quemar tu vecindario, podrías quemar tus estudios y hasta el mundo entero. Pero por si las dudas, te recomiendo que tengas una cubeta de agua a la mano. Es una recomendación, ¿no? Un consejo, digo. El motivo. Es importante que sepas desde el principio qué es lo que vas a hacer con tu fogata. Una carnita asada con los amigos. ¿Se va a hacer o no se va a hacer? ¿Se va a hacer o no se va a hacer la carnita asada? Puedes quemar las cartas de tu ex. Puedes utilizarla de diferentes formas. Utilizar la iluminación del fuego para hacer cortometrajes o sesiones de fotografía. Cosas muy locas se pueden hacer así. Y sobre todo hay una en especial que me llama mucho la atención. Quemar bombones y contar historias de terror. Para los materiales vamos a necesitar las siguientes cosas, así que toma nota. Alcohol líquido, alcohol sólido, palitos que los puedes conseguir en cualquier papelería, así como estos palitos que tenemos aquí, estopa. Vamos a necesitar un bote. En este caso yo le hice 3 hoyitos para que pueda entrar el aire y ayude a la oxigenación del fuego. También, por ejemplo, puedes utilizar diferentes papelitos para ir echando a tu fogata, que se vea más intensa. Y por supuesto no podía faltar el carbón. Bien amigos, ahora vamos a los pasos que son necesarios para realizar nuestra fogata. Y no estoy en un juego del miedo. No tengo esta cosa nada más porque sí, sino porque lo voy a grabar todo desde mi punto de vista. Y pues quiero que se vea un poco inestable, quiero que se vean mis manos cómo interactúo con las cosas, así que vamos para allá. Lo primero que vamos a hacer es agregar el carbón. Como ven, más o menos esa es el tamaño de la medida que debemos utilizar para nuestro carbón en el bote. ¿Ok? Ahora vamos a agregarle de a poco alcohol sólido a nuestras ramitas. Para eso aquí tenemos nuestro alcohol sólido. Y lo que vamos a hacer es abrirla con un
desarmador. Es fácil. Más que ahorita no me sale, pero es sencillo. Ahí está. Ahí está. Así no se ve. De hecho ya le había impregnado un poco a los palitos, pero vamos a impregnarle un poco más. Y los vamos a ir poniendo aquí. Y vamos a formar una especie de montañita o de palos alrededor. Así como esta. Ándele, así mero. Así debe de quedar. Agarramos nuestra brocha, que ya nunca más la vamos a volver a usar así, y impregnamos. Vamos impregnando todos los palitos como si estuviéramos pintando, ¿no? Ahora con alcohol líquido agregamos y le echamos unos chorritos así, poquito. Ahora le vamos a poner un poco de estopa. Como ven, así debe de quedar. Ahora, si ustedes quieren ponerle más palos, es su consideración. Le pueden poner leña incluso, o yesca. Y por último, y no menos importante, vamos a agregarle algunos papeles reciclables o periódicos si quieren. Bien amigos, es el momento de prender nuestra fogata, y para eso vamos a necesitar cerillos y un pedazo de estopa. Vamos a prenderlo para echarlo a nuestro bote de metal. Por allá tengo otra cámara para cualquier cosa, y vamos a prenderla. Esto se hace de esta manera. Ponemos la estopa aquí en el medio de nuestro bote. Vamos a echarle tantito alcohol. Ya por último. Solamente tenemos una oportunidad, una. La salvación. ¡Lo logramos! Se hizo el fuego. Les recomiendo que tengan algo a la mano con que hacer el aire. Este bote era de pintura y toda la pintura ya se quemó, pero sigue propagándose. Es impresionante. Bueno amigos, esta fogata se ha acabado. Literalmente ya se me acabó. Y por eso estoy grabando este video un día después. Porque si bien no me pasó nada, sigo aquí vivito. Quiero recalcar que para una mejor fogata, para el futuro, por favor, incluyas leña, por favor. Y bueno, me dan ganas de hacer otra fogata ahorita, pero va a llover y hay un chingo de ambulancias. Y aparte, para acabarla de amolar, un gato se cagó en el carbón. Es que aquí viven un chingo de gatos, es como su casa, ¿no? Sí, de este lado aquí tenemos la caca recién salida del horno, que tal vez en algún futuro queme. Y bueno amigos, si te gustó el video, pues simplemente comparte este video, suscríbete, pero por favor si te suscribes, activa la campanita. ¡Ya ves!